Jæja Víglundur, 4-1 tap á móti KA. Hvernig líður akkur núna? Mér líður bara illa. Ég þoli ekki að tapa þannig að það er bara sama tilfinning. Þið komist henni yfir í fyrra hálfleik og missið henni yfir í seinna hálfleik. Þetta virðist vera svolítið saga sumarsins. Já, mér veist bara hérna, fyrri hálfleikurinn er fínt hjá okkur og hérna, við erum að gera það akkurat eins og við leggjum leikinn upp. En í seinna hálfleik þá mætum við bara ekki til leiks, einfalt. Ég hef engar skýringar á því að hérna, að menn mæti ekki til leiks. Við tölum hérna vel saman í hálfleik og erum ákveðnir í að hérna halda áfram á sömu braut og gera það sem við hérna lögum upp með. En við buðum bara upp á veislu hérna í seinni hálfleik, svo einfalt er það. Þegar hérna það virtist engin vera tilbúinn til þess að taka ábyrgð eða hérna víta þessu áfram. Þið tvo leiki eftir til að bjarga sæti ykkar í deildinni. Ertu vongóður það? Það sjálfsögðu, ég hérna er bara vongóður þangað til þetta búið. Það er bara þannig og hérna við erum að fara að spila móti Fram og Haukum og þetta er lið sem við unnum í fyrri umferðinni. Þannig að hérna ef menn hafa ekki að trúa að ég geti unnið fótboltaleiki hérna þá er það bara þannig en ég hérna hef allavega bullandi trú að við getum bjargað okkur og hérna annars væri ég bara farinn. Þannig er það bara. Ég hérna ef ég hef ekki trú á verkefninu þá væri ég bara hérna búinn að bjóða okkur öðru. Takk.